playing? 70 years old man. This man. Dey play. You only you waka come. Are you playing? Hi. Eh? Okubuki. Imi ọkọ gị na-arụ. See, che, che, che. That is guy by can cook washing and setting. Hey! Hey! Naga, naga, naga. Naga, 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 naga. You dey smoke Igbo? We must learn a lesson. Chidiadi. This man. You never come. Ah, ah, wetin happen na? Oh, I don tire. I never come o. I no know wetin you dey talk. You know how many times I don come for here? How? No, abeg, abeg, You say you need am. You say you dey find me since. As I don come, I no need am again. Abeg, turn this thing make I collect am. I never come o, and I no go fit comot for here. I no understand. Which one you never understand? Abeg, bend this thing for here. I no wan do it. No be you find me come say you. I don tire now. Madam, abeg, come here. Oh, na my first. Oh, oga, no dey do. Abeg, come here, come bend this thing here. Wetin you wan do? Abeg, you no pay me number one. And na knack I tell you make you knack. I no tell you make you buy me o. I no dey do again. I don come. I don belle full. Thank you. Timo, no be you call me? I say I no dey do again na, babe. I no wan do. Na me call you. Hold your thing. Hold am, hold am. Madam, you no dey go anywhere. Oh! You go do am o. You go. Na you call me o. No be me call you. Madam, you go do am o. Mo dey go inside. Oga, I don tire. You no fit tire anything. I no wan do again na. But you say it's up to 4 months now. You never do anything. Yes, I don be. You know wetin be when person come like more than 50 times? Oh, bros now. Madam, I never come o. You no dey go anywhere. You no dey go anywhere. Oh, una fugo now. You no dey go. Oga, leave me. Madam, you go go. You no dey go anywhere. Madam, you go do am o. Oh, leave me now. You go do am o. Wetin dey happen now? Wetin dey happen? Madam, ask am o. Aunty, ask am o. Ask am o. Na she get this question, so answer your question. Answer. Madam, wetin dey happen now? Ask am now. Make it No be you dey pursue me. No be you dey pursue me. Okay, just imagine o. Wetin happen? I go lose am. I go lose am o. Oga, I go lose am. I go lose am. I go lose am o. I go lose am o. Wetin dey happen? Mona, wetin dey happen? Aunty, no vex. See o, I dey on my own o. Na she call me for phone o. Say for the past 4 months, say she never knack. Say she never chop anything wey be gbola. I come say, okay, wetin you wan make I do? For my church heart o, you know me very well. I no dey look for trouble. I no like wahala. I come tell her say, okay, me too, I never take am for long, but no wahala. Because why I tell am say I never take am for long be say anytime wey me and am do am, she go say I no sabi. She go say I be 2 seconds man, no be even 2 minutes, 2 seconds man. I come say okay. As she come call me, na she give me location o. You know me, I no dey like all this, I no dey like bush or uncompleted building. Me, I dey like normal go hotel, chill. Na she come tell me say e get one uncomplete wey dey this side. Say make I come there. I come say okay. Come there, dey wait for am since. Before I even dey come, I don go spend more than 10,000 naira. I take agbo. I take odudumodu. I take gbagagba. I take even odogwu bitters. Nothing one. I even do washing and setting to make sure say I no go be 2 second man again. Now I come here now. I never even come. I never even knack anything. Oga, shut up. Baby girl, make I explain give you. You be my fellow girl. Yes. If to say na you wey man dey knack for over how many hours, you come like 150 times, you no go tire? But oga now, why you go go take all those things? She say she don come pass 150 times. I don tire. You go leave her now. You go leave her. Why she go tell me say for 4 months? You know wetin be say person continue dey hold person for 4 months? Even if say she don knack for 4 months, she say she don tire. You go leave her now. Madam, Leave her. madam, this one I no dey for this one wey you dey talk o. Make she just follow me dey go back there. Make we go collect am. Make she just follow me dey go back there. I no go leave am o. Calm down. You don do. You don do. Calm down. You don do. You know wetin? I get some fine girls. If you see these girls, you go trip. Make I carry you go now. Make we go now. No, no, no. Make I calm. Make I use this one calm myself. Chimo. You no go fit run o. Don't leave all this one wey you dey do. We don chop winch, chop even the winch children. Forget all this one wey you dey, anywhere wey you dey come out o, you no go run o. You no go run, you no fit run o. I no understand this one wey you dey do like say you dey disappear. See, make I tell you, my papa na native doctor o. I go disappear to follow you. I no dey for this one wey you dey do now. Chimo, this girl don move o. I no dey fear o. I just come out o. Wait o. Wait o.